Right, so the one learn ku part 3 of our lesson. Imene tifuna tunaona kuno. Kodi muzu wazonsezi ndi chani? Muzu wazonsezi ndi chani? So tikamakamba za ufiti ka satanism ndi chani. Tikapita ku satanism ndikamba zimene anthu akhala kukambe. Nthawi zambiri makhaja tuno uphe m'bale wako, upheka maya ako bamba eti m'bale wako someone close amene umakonda ndikena kukha utenga mwazi ka utani nawo eti zikakhala kwa afiti ndekuti ino ndizijani makamba zena uno kwakuti munthu akhwimire grocery ka chani ndito aphaina to the point apa munthu akangolemera munthu anthu amaganiza kuti nthawi imeyo nditi njira yoti munthu alemere akhale akhwimira ina yake basi igerire zena uno zimakhala zobwezeresa mbuye especially kwa munthu ndolimbikira alimbira payekha anthu amang'ona ngati basi alese ndiyo yani ndi nthakate basi. So pa connection yayikulu ya paziphunzitso zimene zizi za satanism ishikafuna yani ndi anthu akufa pali kulumizana akulu chifatano zokhanga tano munthu akafa ndeti munthu jamakhala ndi zimphamvu dzina zake ndeti munthu azikangirisa ntchito kugwira ntchito kufama kwa wewe kuja kapena kuti akafa atenga mwazi ako ndikapanga chani ngati no munthu pamene ali moyo amakhala kufunika inde umwana akafa ndeti akhala ndi zimphamvu zina zake of which tikakati sina vesese khalidwe anthu akufa ndeti silinga vesese kuti no chuchitika ndi chani nikhiwa ndi ozenebe. So chimene chofunika kuvesa chimene anthu akufa khalidwe anthu otani kuti munthu akafa chimachitika njani tikavesa pamene ndeti tizoona kuti no satana ndi ndo achani ndo aboze yeah. So tifuna tivesese tuno anthu akufa ndo otani. So I think ndingopanga tag under video iyi ndapanga study ya body soul and spirit kuthupi moyo ndi mzimu tapanga angapo. So sili kufotokoza zimenezo koma apatu ngokufotokoza za anthu achani akufa. Genesis chapter 2 verse 7 I think verse yofunikira kwambiri verse imene mapanga foundation yakavekesedwe kati. Genesis 2 verse 7 ati yani verse 7 ndipo Yehova Mulungu anaunga munthu ndi dothi lapansi nauzira mpweya wa moyo mkono mwake munthuyo nakhala wa moyo. So tikuona kuti munthu apangidwa ndi zinthu zitatu. 1 choyambirira ni mpweya ya moyo mzimu umene upasidwa kwa munthuyo chithupicho chinayi chopanda moyo komano umene mzimu ndi thupi zakhala pamodzi munthu akhala chani wa moyo. Tukamba za munthu wa moyo chimene chimapangisa tizoti munthu ali moyo ndiyoti ndi chani pamakhala ma functions amene munthu amapanga komano ma functions onsewa amapangira control ndi brain kapena mind yeti imene Bible ikutcha chani soul yeti. Tikaona Machitidwe chapter 2 sitiwerenga verse 40 mpaka 41 mchizukana kamba tuno kwa hiyo kunaonjezedwa 3000 souls pa Pentecost anabatiza miyoyo 3000 mwachizungu KJV kutuza ifeno 3000 souls imene tuza ifeno tikamakamba za living soul kapena munthu amoyo tukamba munthu amene ndi thupi ni mzimu mwa iye ani mzimu sizotono ndi chinayi chimadumpha pachokha kumakhala ni moyo yeti moyo ndi pamene mzimu kamene mpoya moyo ndi thupi zili pamodzi pewe ndi pali chani pali moyo paja moyo ndi tukamba za mind characteristics kuzoa no ndakwiya ndakhumudwa ndatani zonse zijazopanga express moyo umene mwandani mwa munthu uja ndikhulupira tinozenebe ya. So pali zinthu zitatuzo mafuna tone Mlaliki 12 verse 7 Mlaliki 12 verse 7 imakamba so zambiri zimene zimachitika pamene munthu atani wamalira enthene amati watisiya munthu na ngati munthu atisiya ndito apita kuna wake. Okay, Mlaliki 12 verse 7 ali yani 2 verse 7 12 yeah. So 12 verse 7 yeah. Fumbi ndikubwera pansi pomwe linali kale mzimu ndikubwera wa Mulungu amene anaubereka. So amene amakhala ndi control pa munthu akamalira ni ndani Mulungu. Fumbi libwera kuyani kunthake mzimu kapena moyo ubwera kwa ndani kwa Mulungu. Mzimu aina aliyese umene ulimo mzimu eti spirit ubwera kwa Mulungu ndeti thupi libwera ja kudothe ndero moyo wa munthu atani wachoka munthu yo ndeti palibepo pebeso imene akutani akuziwa. Mlaliki 9 verse 5 tikuona za Mlaliki 9 verse yake 5 imafutukuza so zimene zizi tuzibwereza dala kuti anthu tiende nawo limodzi
terengana lija 9 verse 5. yeah Pakuti amoyo adziwa kuti tidzafa. mwanjira ina munthu amene ali ndi moyo amazindikira nawo kuti pali zochitika aini knowledge aini moyo tiyeni ndaliya Koma akufa sadziwa kanthu bi sadzalandira mphotho pakuti angoyiwalika. tiyeni 6 6. Chikondi chawo ndi mdano wawo ndi ndumbo lawo lomwe zatha tsopano. Ndipo nthawi yamuyaya sagawa konse kanthu kalikonse kachitidwa pansi pano. so ni nthawi iti imene munthu akufa amachitapo kanthu kapena amakalima kapena amatatu nthawi iti palibe baibulo tuza choncho pamene ufiti amati chani musowesa munthu chakalima mchigayo okosera akukagaya chigayo ena pano anafika paya jokoti andikuyisa chigayo cha munthu kale alino kama ndawo ziyeneze so zungosoza tano chikhulupiriro chimene chilipo kwambiri kuti munda amalimisa ta ankula anaphacha so akuti munthu akafa pebe imene akutani akuziwa ntchito inense apadziko lapasi pano pebe imene atatani atagwirepo tilozenepe so tikuthaona kuti munthu akafa pebe makuziwa tukamba zona munthu wafa moyo wake atani wachoka. Ezekiel 18 verse 4 verse 4 nditoenda aliyani verse 4 yeah taonani miyoyo yonse ndi yanga monga moyo wa Atate momwemonso moyo wa Mwana yeah ndiyo yanga moyo wochimwawo ndiwo udzafa. so Bible not munthu atampomera mpweya anakhala moyo nano moyo wochimwawo uzatani udzafe tuzana tuna ifa yamba yaiti kuti kufa ifa ya Adamu timozenepe komano kumapeta nthawi kuli mdzukiro umene alisazauka ku moyo osatha kapena chiwonongeke so akambaza moyo umene uchimwawo uzatani udzafa akamba za mdzukiro kumapeta mwanjira ina munthu akakhatino wafa ifa iyi akudikira yani mdzukiro so akamba za moyo umene wochimwawo uzatani udzafa mwanjira ina pazakhala kuwonongeka kwa thupi ndi mpweya ya moyo zonse zawonongeka ndeti moyonso atithira kati pompo verse 20 atiyani verse 20 yeah moyo wochimwawo ndiwo udzafa mwana sadzasenza mphulupulu za Atate wace ndi Atate sadzasenza mphulupulu za mwana chilungamo cha olungama chidzakhalira ndi choyipa cha oyipa chidzamkhalira. yeah so 10 vile Masalimo 115 verse 17 so anthu ena amakhopera munthu akafa amapita kuti afira kumwamba kodi chiphunzitso chimene chiopsa ifa chani ifa natino ngati tikhulupirira munthu akufa ali kumwamba kapena munthu akufa ali ku gahena ndetino pali chance yenera tino angelo a Satana atha kubwera nomazatonekera ife ine nali kuti kumwamba kapena anthu atha amaona masomphenya nali kumwamba naona anthu osanafaja penane ku gahena so zimene zimapereka chance nano Satana atha kubweresa ndi doctrine yake ina ife anthu amakhopera ngati afa ali kumwamba imene akuhendera anthu acha kuzowa zambiri kuposa ndani kuposa ifeyo ngati pamene munthu afa ndeti pamene ndeti pano elevation zamene na Satana mwide tino kufa simuzarani so za Psalm 115 verse 17 verse 17 yeah akufa salemekeza Yehova kapena aliyense wakutsikira kuli chete. Ngapona menebe akufa salemekeza ndani kapena aliyense akutsikira kuli chani kuli chete fire kube limene chikutani chuchitika so kuimfa there is nothing else that's going to happen palibe imene zichitika pamene Satana abwesa iphunzitso ta pamene munthu wamuphayo ndeti ne mukha mukulemera pali connection yanji izikhala ngati munthu chakaphedwa ndeti alino mmanja mwandani mwa Lucifer so pano Bible yayi munthu akufa moyo wake kapena mzimu wake uli mmanja mwandani mwa Mulungu kusungidwa kufikira tsiku lachani lachiteteza ane munthu sawazo akanthu kenaka liposi. Isaiah 38 verse 18 ndi 19 Isaiah 38 verse 18 ndi 19 18 ndi 19 verse 18 yeah pakuti kunsi kwa manda sikungayamikira imfa singakulemekeze otsikira kudzenje sangaziyembekeze zoona zanu. 19
ine lero. Atate adzaziwitsa ana ache zoona zake. Sawa namenewe. So ndamo yokha amene angatame ndi mulungu eti koma anthu akufa sazowa chani sazowa kanthu. Yobu 14:12 ati chani kodi imene zili mpaka ali kalekale. Yobu 14:12 Yobu 14:12 ati chani verse 12. Momwemo munthu agona pansi osaukanso kufikira miyamba kulibe sazaukanso kapena kuutsidwa pa tulo take. So pamene munthu afa azaukanso liti pamene saurani akubwera. So that's when miyamba izatani idzatembenuzire tawana wenewe. Now ngakhale chiphunzitso chili chonchi mulungu analesa zinthu zina zoti anthu asatani asachite pachifukwa. Leviticus 20:26-27 ati chani. Leviticus 20:26-27 Leviticus 26-27 ati bwana. verse 26. Yeah. Akuti ndipo muzikhala oyera kwa ine pakuti ine Yehova ndine woyera ndipo ndinakusiyanitsani kwa mitundu ya anthu mukhale anga. 27 munthu wamwamuna kapena wamkazi wakubwebweta kapena wanyanga azimupha ndithu. Aziwaponya miyala mwazi wawo ukhale pamutu pawo. So even nthawi imene ana Israeli munthu amene akubwebweta ndithu amakhala ndi mzimu lero amalota akalota munthu amafa zimene zidya. Yona kuti munthu wafa ngati makhala mazina munthu wafa ndanthu amamba kubwebweta amundiphike chamupike mbanga sadake. I think ndili kulilonge ndikalowa katikati mwana imedzina yake zimachitika nyongozo ndo munthu akafa wina akangwamba kukhokomba kuyankhula zina zake zimene mwale muja akupanga communicate izo. Sati amene ali ndi mzimu wakubweta amene ali ndi nyanga agendede miyala afere pati pompo mwazi ukhaipa. Now if you look at this Old Testament thing panopa munthu amene ali fiti sizoti agendeda miyala yake panopa khandenera kuti munthu chimene akupangacho akhala kuti munthuyo ndikuti salolingizanaso ndi mulungu ndoti munthu ndiye akufa kale. Wafa kale kuuzimu manjira ina right. Most of the things in the Old Testament no punishments amene amabwera kuti anthu azitha kuzindikana kuti no pali kulumikizana pakati pa zimene akuchita ndi tchimo pali tchimo ma consequences zosata za tchimo zimabwera mapeto ake patadosa nthawi yayitali anthu samaziwa connection azili. So mulungu amapanga act ngati weruze kuti munthu apanga ichi chosatateki mupanga chani ichi kuti at least anthu ajangosungika mpaka isazatani asabade pakati pawo. So that's why panali ma stringent measures ngati ameneyo kuti munthu asapangenso zimenezi. So pakati pa Israel panali anthu amapanga zimenezi right. 1 Corinthians 18:3 1 Samuel 28 nkhani apa 1 Samuel 28 dukiza ndiye ndotiya ya Sauli anapita kwa mzimayi amene akuti waku Endo yeah. So tiyambira pa verse 11. So chuchitika nchani Samuel ali moyo anamuza Sauli lako mulungu atani okanane ndakumuthamangira nang'amba chovala chake muzi basi chonchi nimene mulungu atang'ambire ya mfumu wako right. Nana muzade ine sindikumanaso ndani ndiweyo mumbwewa je. Now Samuel wa mwalira Sauli afuna abe amve kwa ndani kwa Yehova. Sauli afuna amve kwa Yehova kuzera mandani mwa Samuel maamuna kupita kwa Yehova ndokala apa Sauli akupita kuti kwa Phiri ija imbweresere mzimu wa ndani wa Samuel. Mukuona amenepe mababa atozati moyo wa munthu umene wamwalira mzimu wake uli mandani mwa Yehova. So sizingatheke kuti no Phiri ikokeso mzimu wa munthu mwankhwale nawo. Izizi ku America zimaonda chitika amati science ndi kuti no mene mulili ino mulinda kokana na mwalira kandane olo mufuna mukumane ndi naye akale amati Roger Monroe yes. Roger Monroe anali wa satanic ku America akafuruza mboni yake mtapeza pa internet. So nkafuruza ndawo tuno anakumana ndi anapita ku science yeyo
ndiyatapita koseyansi munthu choma mpasa kandama ndakufuza kufuna nani ndi munthu chama basi ndera akati ndi aziyankhula tone voice manja ake chita chilichonse ngati agogo ako acha iyanga ngati channel muone ndakati na amacha anthu aja ma mediums ndamayankhula chita chilichonse kutheka nde panala kwena kabeda ndakazi yawo anapena koma ndi Roger Manoyo kuje kandi George Manoyo Roger Manoyo ndakamono ndi Manoyo ine ningopanga stage kuti zinakenda mano atapita meko ko munthu anapita ndi nani ndi mkazi wake ndi anthu aja iye anali convinced kwambiri kuti izi kulira mata ndi akulu aja nati iwe izi nzaboza izi ubwere tizakumane kwa master kula amene anapita naye waloja anali wasananika mata izi awa ndi angelo chabe amagwira ntchito kwa master uthandaza Satana ana angelo amagwira kwa master analipo kalekale so ma voice yanje anatha kupanga zonsezo iziti ngopanga kuti mkazi wanga asamaza Satana angelo mono basi nthazi namathawo kwaso agogo ake ndi basi timabwera kunuku mandipesa amenepe so amachita kuzowa zimene akupanga so ningopanga stage zinakenda anayi mabuku ambiri ndamene so ningopanga stage manyango yes ndi Roger Manoyo a trip into the supernatural ndamene Roger Manoyo a trip into the supernatural ndamene mutakumpanga ndoti mumpesa so Roger Manoyo amene ndanapanga di zambiri so atapita umene kujako kwa makosana Satanic aja anamba kumachita nawo zinthu so anamuza nata akulu izi zitakhala upanga kwambira kale koma mamuza zangati kumapanga angelo kuti even ngakhale pene Sauli ankafuna Samuel amene anabwera pamene wajana ndani anali ngelo sanali ujeni chiwanda I hope kuti knows anyway so anapanga quote apapa that's why ndifuna ningofuruza amenepo so this was not sanali Samuel anabwera papa nali ndani ngelo na angelo amatha kupanga fit ngati mene ndili neyo ndithauma yesera muna ngamene anthu amangera akomeda ati no kumayesera kumapanga akisingata a president mankhula za chibwana anthu kumaseka na ngati munthu angatha kupanga zimenezo what about ngelo hope you know zanebe so tawerenga ndi Samuel iyo 1 Samuel 8 verse 11 mpaka na 20 tingoona zinachitika njani verse 11 yeah pomwepo mkazi wanati ndikukitseni yani nati undikitse Samuel 12 ndipo mkaziyo pakuona Samuel anafuula ndi mawu akulu ndi mkaziyo anayankhula ndi Sauli nati munandiyengeranji popeza inu ndinu Sauli 13 ndipo mfumuyo inanena naye usaope kodi ulikuona chiyani mkazi nanena ndi Sauli ndilikuona milungu ili kukwera kuchuluka mkati mwa dziko muona wena again false doctrine zonse zaopanga ndi Satana na angelo ake muona that's why ukafuna utenga ungamafuna kuvesera umboni maka these guys amatanda choka Satanic ndatoka kucha ineyo imana rinobola kungothokoza Mulungu nomuyamike kumano emphasis ya umbodawe kakhazi mezo chitika koko zambiri zimakhama false doctrine mezima matilira anthu ndipo anthu amazitenga mene zitenga ngati experience yawo nosopana palibe milungu imene imutoka kusi kwa dziko 10 verse 14 ndipo ananena naye makhalidwe ake ndodana nati nkhalamba ilikukwera yovala mwinjiro pamenepo Sauli anazindikira kuti ndi Samueli naweramitsa nkhope yake pansi namugwadira ndipo amenepe so atanazindikira iye ali ndi Samuel 10 verse 15 ndipo Samueli ananena ndi Sauli wandivutiranji kundikweretsa kumbo Sauli nayankha ndili kusautsika kwambiri pakuti Afilisiti aponyana nkhondo ndi ine ndipo Mulungu anandichokera osandiyankhaso kapena ndi aneneri kapena ndi maloto chifukwa chake ndakuyitanani kuti mundidziwitse chimene ndiyenera kuchita tukaona menepe so donaona kuti no
uthenga umene analandira apopo ukufana naso ndi umene Samueli anamuuza Sauli ali moyo. Mukuona menepe komanda chimene chinachitika pa anamuuza kuti iwe ufa liti lero. Mukuona menepe uthenga upandanso ilimbikiso ndi zina zotero. Mukayiona nkhani mpaka kuno. So izi zanapanga ndi Satana ndi ndani nangera. This is why zimakhala dangerous kuti munthu aziyankhulana ndi anthu amene ali akufa. Ani munthu amene ali fiti zizamapanga on a daily basis. Atapha munthu ife tonse timona atakamika kumanda komatu iwo atamusunga akumudya. Now you go back kuti ukamufukire munthu tumpezadi amadya chani anthu aja. Zonse zakumidima you don't have to sizofunika sizofotokoza. Akuti noza newe. So nzona no doctrine iyi ndi opya kwambiri fatino imabweresa chikayiko pa mamandani a Mulungu. So sanali Samueli uyu zinayiziwanda. So ufuna tuone nkhani ina ya nkhani ndani ya Lazaro. Maize weneja Luka 16 verse 19. Nkhani ya ntambira ngaka quote. Luka 16 verse 19 ati bwana wene. Verse 19. Ndipo panali munthu mwini chuma amavala chibakuwa ndi nsalu ya bafuta nasekera nanjerera masiku onse. Yeah, I think nkhani anthu akuiza amene langoti nome. So dona nawo tuno anthuwa okay iyi inali nthano ya ndani ya Lazaro ndi sungu chuma. Koma anthu amaitenga ndi zochitikazo. So dona no anthu so anamwalire atamwalira chiita njani sungu chuma apita ku Gehena, Lazaro apita kuti kumwamba. Koma atapita kumwamba apita kuchifukwa cha ndani cha Abraham. Now funso ndoto ngati chinese apachiti ya straightforward. Kodi kumwambako chifukwa cha Abraham chachikulu bwanji? Fara anthu amafa ngati pa tsiku 1 yet 2 ndiyena anthu aku Gehena ndi anthu akumwamba amayankhulana kuti Gehena ndi kumwamba ndi pafupi bwanji. Tinoza nepe. So mfundo ene imene Yesu amafuna avekese kwa anthu ndi iyi. Telenga verse 28. Verse 28. Yeah. Pakuti ndili nawo abale asanu. Pakuti ndili nawo abale asanu awachitire umboni iwo kuti iwonso angadze kumalo ana a mazunzo. 29. Koma Abraham anati ali ndi Mose ndi aneneri amvere iwo. Koma anati iyayi Atate Abrahamu komatu ngati wina akapite kwa iwo ochokera kwa akufa adzasandulika mtima. Koma anati kwa iye ngati samvera Mose ndi aneneri sadzakupeka mtima ngakhale wina akauka kwa akufa. So mfundo ndi zimene zona uno ngati munthu sangakhulupirire mawu amene Mulungu akunena plain nzoveka bwino. Olopata khale munthu akufa abwera kuzauza anthu akhulupirira ngati. Ayi so nkhani ndi imeneyo kuti no mawu amene Mulungu ayankhula ndi okhala amene tingakhulupirira kuti tipite kwa Yesu tilande chani moyo. Koma anthu amagwiritsa ntchito nthano iyi kunati ndi mmene zilili. No, this is not a reality. Inali nthano. Zonse bukano zochitika apa ndi nthano yokha. Right? So anthu akufa sapita ku Gehena kapena kumwamba. Yes. Tete neni pena chikumbusi chapter 6 verse 9 mpaka 11 aria. Chikumbusi chapter 6 verse 9. Yeah. Ndipo pamene adamasula chizindikiro chachisanu ndinaona pansi pa guwa lansembe mizimu ya iwo adaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndi chifukwa cha umboni umene anali nawo. 10. Ndipo anafuwula ndi mawu akulu ndi kunena kufikira liti mfumu yoyera ndi yoona muleka kuweruza ndi kubwezera chilango chifukwa cha mwazi wake pa iwo akukhala pa dziko. Ndipo anapatsa yense wa iwo mwinjiro woyera nanena kwa iwo kuti apumulebe kanthawi kufikira atakwaniranso akapolo anzawo ndi abale awo amene adzaphedwa monganso iwo eni. Alright, so
apapa ambaza mizimu ali mizimu ili pasipajana paguwa. Now tikaona guwa limene ndije limakhala ukaona mukachisuka nkulopa makhala guwa linaki pamaphera yani ng'ombe. So paja Yesu Kristo ndiye m'busa ife ngati pa market paja ndida nkhosa paja nkhosa zimaphera wajani paguwa. Anthu awa akuimira chani akuimira miyoyo ya anthu imene inaphera nthawi yachani ya persecution. Yesu paguwa limene anaphera ndi pakavale kuzera mu persecution. Anthu awa anaphedwanso muyani pa dziko lapansi pompano kuzera muyani persecution. Koma anotenera anthu amene anaphedwa ndeti akapita kumwamba kamakhala pasi paguwa zikuthandaza yani tinozenepe fati tikaona muno mwino zikuthandaza. Tikaona ndani nkhani ya Cain ndi Abel Genesis 4 silipita Genesis 4 verse 8 mpaka na 14 anamuza tino mwazi wa mbale akundilira ndani mafunso amba ndano mwazi umalira mwazi mafura mwazi mamira yani moyo Genesis 9 verse 3 and 4 mwazi mamira so mwanjirana moyo wa Abel mwenena ulungano so mwenena kutano kuyosede ndipo ifati no wanano wapheda pafunga nano Mulungu ayang'ene icho chitikachi pakhale justice kapena chilungamo cha Mulungu chirani chioneke amene wakhesa mwazi ake afunika ayankhe kuti wapanga chifukwa chani, right? So that was the only reason. Tikana Hebrew 12 verse 24 yukamba suza Hebrew 12:24 kuti nyani tawerenga 12 verse 24 12 verse 24 ndikwa Yesu poso ya chipangano chatsopano ndikwa mwazi wa waza wakulankhula chokoma choposa mwazi wa Abeli. Mwazi wa Yesu umankhula se tawana wenepe kumana language yake ndi ayani ya figurative so anthu awa anaphedwa mu persecution mena amaphedwa amaotchera mu dark ages amatenga dati ndi heretics anthu otani osochere tinozenepe kumana pa mafunika onera tuno pakhale kufufuza kumene kumwamba kunachita ndikuti satana anthu angakhala anaphedwa pa dziko lino lapansi ngati olakwika anthu osokoneza kumwamba kukwatenga anthu anthu otani ndolungama ndikhuya tinozenepe yeah so zimene zichitika zimenezozo so thanazana anthu afa ndeti ali kumeneko chani okay so nimafuna tione malo ena amene anthu amagwisa ntchito kuonesa nawo tuno anthu akufa ndi akupitiriza kukhala 1 Peter chapter 3 verse 19 mpaka 20. 1 Peter chapter 3 verse 19 mpaka 20. Yeah. Verse 19. Mene monso anapita na lalikira mizimu inali mndende. Imene imakhala yosamvera kale. Pamene kuleza mtima kwa Mulungu unalizira. Masiku a Nowa okhala kukonzeka mchingalawa. Menemo owerengera ndi wamoyo asanu ndi atatu anapulumutsidwa mwa madzi. 21. Chimene anthu sabo so maona apa ndeti Yesu Kristo pantanda paja amalira mwanjira yake yodabwisa anapita kuti ku Gehena kukalalikira anthu aja kina anthu aja natani kanatembenuka kasina kha bwanji kumano nthano cha Lazaro adu zafotokoza pa chigawo chachikule anthu akumwamba sangapita kuti Gehena anthu akusanga bweso kuti so there was a gap yayikulu. So what was the point yoti Yesu akalalike kwa mizimu imene ayikumana now chiyamba chimene tifuna tiziwe ndichi mawu okuti mizimu tikamakamba mzimu ndokamba za munthu amene watembenukaso tikaona 1 Korinto chapter 6:17 makamba zodiana ndiyo akakuwa imana amene aphatikana ndi Mulungu ali mzimu umodzi ndi ndani ndi Ambuye so amene aphatikana ndi Mulungu mzimu umodzi ndi Ambuye tikaona Hebrew chapter 12 verse 22 masika musimu amakamba zonena kuti no ife pamene tikupemphera tikupita ku Yerusalemu kuti okumwamba kwa mizimu yotani ilungamisida tinozanepe tikamakamba za ulungamisida tokamba za munthu amene wa Mulungu alungisana ndi chani ndi chikhulupiriro ndikhulupiriro tinozanepe so tikamaona apa tilimozo koma ali pamene ndamutaya
No. Okay. So 1 Petro chapter 3 verse yake ya 18. Ali Christ ana timwene kaya ndipo okay. Okay. So talinga verse 18 ade. Verse 18. Yeah. Pakuti Kristu adamva zowawa pamodzi chifukwa cha machimo wolungama m'malo mwa osalungama kuti akafikitse kwa Mulungu wophedwatu thupi koma wapatsidwa moyo mzimu. So Yesu anafa kena kona anaphedwa kuthupi tinozinepe komano sana anapatsidwa moyo kujana kuzimu. Mulungu anamusaso Yesu zira kwajana mwanzimu. Mwina apo tangogwira mpunti tipite kwa Roma. Tikamakamba zimene zimwe anthu ena zimabalisa fana makhoberesa nazukisa yekhe. Anyways, komano tikangona Roma chapter 8 it is very clear. Roma chapter 8 verse 11 atiya. Verse 11. Koma ngati mzimu wa iye amene adaukitsa Yesu kwa kufa akhalabe mwa inu, iye amene adaukitsa Kristu Yesu kwa kufa adzapatsanso moyo matupi anu akufa. Mapana menepe Mulungu anamukitsa Yesu kuzera mwayani mwa mzimu wake. Paja akufa Yesu anadani ndopereka mzimu wanga kwa kwa inu. Yesu anapereka his spirit kwa ndani kwa Mulungu. Komano Mulungu amuzunseso Yesu Kristu anapaka zimenezo zera mwayani mwa mzimu wanu kuba pali very clear. Ndete ndibwere no 1 Petro chapter 3 verse 18. Tili pa 18 agamba za Yesu Kristu anafa kuthupi komana anapangisida akhala moyo kuzera mwayani mwa mzimu. Tinozene kuzera mwayani mwa mzimu era Yesu akukisida se. Now pa verse 19 no kuzera mwa ichi anapitaso kuti kundende kwa misimu menayi kuti nthawi yake itiyo verse 20 nthawi ya ndani ya Noah ndikupita timozenepe. Now tikenta Genesis 6 verse 3 amariya mzimu wanga suzalemana ndi anthu bwanji masiku nthawi zonse. So nthawi imene Noah amalalika panali anthu amene anamangidwa mu ndende ya tchimo, right, amene Mulungu amafuna atani atuluke. So pamene Noah amalalika amagwiritsa ntchito mzimu wa ndani wa Mulungu. Ani mzimu ndi umodzi mzimu wa Mulungu. Tikaona mastudies ena sindifuna ndidalise kandi na kuno Matthew 17 verse 5 Yesu anapemphera nawo kuti mundilemekeze ndinu nokha ndi ulemerero umene ndinali nanu pachiyambi dziko lapansi isanakhale. So ulemerero umene ndi utiyo kodi Yesu amene ndabwa pa dziko lapansi ndazichepesa maona ndazichepesa tanibwezene kulemerero? No, that was not it. Matthew 2 verse 16 17 18 auti yani ndizasunira cha mzimu wanga pachani pa anthu onse. Zinatheka bwanji? Matthew 2 yemwe verse 32 33 auti no Yesu jama muzo waje warani wakwera kumamba ndipo walandira yani lonjezano kwa Atate. Lonjezano lake mzimu era umene atsanula pandani pa inu. So Yesu Kristu amafuna Mulungu amlemekeze ndinu nokha. Inu nokha God's own self ndi mzimu wake uja. Pachiyambi pa nthawi Yesu Kristu atangobadwa anazunzidwanso ndi mzimu wa ndani wa Mulungu. Ndano pamene pali kupezeka kwa Mulungu pese kupezeka kwa ndani kwa Yesu Kristu. Ndikupita timozenepe. Right. So zikuteno ndizoyira zena tuno Yesu Kristu akulenga zonse. Atate akulenga zonse zona mwa Yesu Kristu. Pamene zikuteno alesa zadanizi mwa ndani wa Mulungu. Ndikupita timozenepe. So pamene Mulungu adani mzimu anga suzalemana ndi anthu nthawi zonse amene amalalika mwano mzimu amene mwana na mzimu umene uli kupezeka kwa Atate ndani ndi Mwana. Pamene Sara kwa dziko lapansi pano chifukwa cha munthu anali munde anaseno Mulungu nthawi imodzi komano ana kanika kuti azipeza panayi ponse patino anali ndani munthu ndatakhala dziko lapansi moyo umene anagonjetsa moyo amene amafuna atino azitha kupereka kwa anthu ena. Kotero nawo tino pamene ndikubwera kumwamba pambuye mundilemekeze ndinu nokha. That was the whole purpose. Ndikupita timozenepe. So kamanda tino ndi ulemerero wake umene unali nawo pachiyambi. Which means that no Old Testament uja anthu anda mzimu wa Mulungu kumakhala kupezeka kwa Atate ndi Mwana muti minimum. Kusiyana kwake ndi New Testament ina no mupezeka mwa Mwanayo. Yesu Kristu in the New Testament akubwera kuzokunjisa tchimo ndi jani ndi imfa. Akuzakonza somo umene unamvera Mulungu nthawi zonse. Pamene tikuyambano nkhani yoti kubadwa simajani mwatsopano. A new phenomenon imene unayibeko ku Old Testament. Ndikupita timozenepe.
So akuti no kuzera mwa mzimu anapita kwa mizimu yajani. So tendioneni kodi Petro na amathandizana kuzera mwa mzimu. 1 Petro chapter 1. Tewe ninga chapter ebuku omwe 1 Petro chapter 1 tafika hapo? Yeah, verse 10 area. Verse 10. Kunena za chipulumutso ichi. Anafunafuna nasanthula nini. Pakunenera za chisomo chikudzerani. Verse 11. Yeah. Ndikusanthula nthawi iti kapena nthawi yanji mzimu wa Khristu okhala mwa iwo analozera. Yeah. So anina makhala nenzi mwandani wa Khristu. Tukona wenebe tiyendipiriza ndali ya. Pakuchitiranso umboni wa masautso a Khristu ndi ulemerero wotsalana nawo. 10 12. Yeah. Kwa iwo amene kudavumbulutsidwa kuti sanadzitumikira iwo okha, koma inu ndi zinthu izi zimene zauzidwa kwa inu tsopano mwa iwo amene adakulalikirani uthenga wabwino wa Mzimu Woyera otumidwa kuchokera mmwamba. Zinthu izi angelo alakalaka kusuzumiramo. So akamba za Mzimu Woyera kuna akamba za Mzimu andani wa Kristu, of which season ndi chinthu chimodzi, right? So Mzimu wa Mulungu, Mzimu wa Kristu, Mzimu Woyera, one spirit, right? So tona nawo kuti no Yesu Kristu amakhala mwanini nthawi yakale. At that time anasana abwere padzuka pasi zogonjetsa tchimo. Ndikhulupirira ati inozenebe. So moyo umene amalandira anthu aja amalandira mzimu umene ndi kupezeka kwa Atate ndi Mwana without experience ya Yesu yawo munthu yogonjetsa chani tchimo. Pachata abwera nandabwa kuzawapasani ine chani moyo which moyo ndoti panalibepo. Moyo ogonjetsawo moyo umene unagonjetsa tchimo ndi imfa. So akuna atuno pa nthawi imeneyo Yesu analalikaso kwa mizimu inayi mutani mundeti mwanjirana in the Old Testament pamene no amalalika anthu aja amasusika ngakhale sanamvere kumene imene imasusa ni mzimu andani wa Mulungu. So apo sizikuthandiza kuti Yesu Khristu pa mtanda pajana apita ku Gehena. No. Ndikhulupirira timozanebe. Right. So just to show these messages zaboza then tiwerenge Luka 23 verse 42. Pajana munzarino lero tipita kuti so anthu amatenga mavesi awiri andu kwamata pabuzi. Mano Luka chapter 23 verse 42 ali ya. Verse 42. Yeah. Ndipo iye ananena naye, indetu ndinena ndiwe, lero lino udzakhala ndine m'paradiso. Tapona mwenewe. Verse 42 mwenewe. Yemene? Amen. Verse 42. Neno 42 ya. 42. Ndipo ananena Yesu, ndikumbukireni mmene mulowa mu ufumu wanu. Ate mwene kumbukireni mmene mulowa ufumu wanu wanu. Ndipo Yesu anamuwuza ndikuwuza indetu ndine lero ngakhale ufumu andani wa Mulungu. Now tikaona muno bwino panayikida comment mukakhala ndi ine ndi the word Bible aba nazi banga kope mawu ali mu Greek munabe koma punctuation makoma ma full stop chani vena vanga translate into English na mukeka makoma aja kumeka ma full stop even zama chapter ma verses zinabwera later on wina anayika ma chapters ikanata akuzivura kupeza zina tike ma verse tinoze nebe so tona nato mawu titati it depends pomwe tayika koma in masinta context tikanati no ningopeka chisanzo indeto ndikukuza lero ikakoma uzakhala ndine mu paradiso. Tikuona context ya senta ili ngati ndingokuza kuti lero zakhala kuti mufuma mu koma ndikatano inde ndikukuza ndikuima kae lero zakhala nini kuti paradiso ndeto ikhanga ndikukuza lero mutili kuti so which context Yesu amatanthauza because zimene atayankhule mala ake zimene zili zoone tate ndipene ni Yohane chapter 20 Yesu atauka kodi anafotokoza anakwera kumwamba pa mtanda Yohane chapter 20 tafika hapo verse 16 Yesu auka tayari jana tena verse 16 Yesu ananena naye Maria iyeyu mene anacheuka ananena ndiye Chihereni Raboni
chimene chinenedwa umulutsi imphunzitsi. Yeah. Yesu ananena naye, usandikhuze pakuti sindinatha kukwera kwa Atate. Yeah. Koma pita kwa abale anga ukati kwa iwo, ndikwera kunka kwa Atate wanga ndi Atate wanu ndi Mulungu wanga ndi Mulungu wanu. Mariya wa Magadala Akutasabombo kumambona mene Yesu atisana kwere kupita kwa ndani mwanjira ina anala kumuzala ndikukuza iwe lero uzakhala nini mfumu ajani inali future promise konte second mene ndikubera tinozenebe abo I think bali bamene wakhala nayo vuto tinozenebe so tukona tuno imfa Yesu nimene ikutionesera tukuthathu munthu akufa ndo ajani wakufa ikusindikiziratu kuti no munthu akufa ndo ajani ndo akufa koma ngakhale zili choncho pala anthu ena amakhulupirira kuti ya Yesu pantana sanadani sanafe tinozenebe now that one kupanga create loophole kuti anthu asakhulupirire tionene menepa kodi anthu amazilenga kuti kupatipo Yesu so taona chiphunzitso taona ziphunzitso ziwiri one chiphunzitso inatuno pantana pachana ati ndupita koma patana ati sizilionje pa chiphunzitso ina ku Petro kuti anthu amene ati anapita ku Gehena si chonchonso ndikhulupirira tinozenebe now pali chiphunzitso china chimene tiona chiphunzitso kuti kodi pantanda picha zinakhala bwanji. Alright? Koma nawo pa tifuna kuchiona chiphunzitso chimene maphunzitso ana kuno Yesu anatani ana ndithu ana sana ali atafa bwino analibe moyo temene Yohana chapter 2 Yohana chapter 2 verse 19 Yohana 2 verse 19 yeah Yesu anayankha nati kwa iwo, pasulani kachisiwe ndipo masiku atatu ndidzamulutsa. Mwanjira ina kachisiwa kwamba zajana ndiyo verse 21 verse 21 yeah koma iye anali kunena za kachisiwa thupi lake. Mwanjira ina Yesu Kristo akaphedwa aziukitsa yekha mapona verse binezo kambire so anthu amazilengera muone Yesu anatani now usondera kuti kodi mawu amene Yesu amayankhula zimenezi amaziyankhula mu context yanji. Yohana atuza Yohana 14 verse 10 adiyani Yohana 14 verse 10 yeah sukhulupirira kodi kuti ndili ine mwa Atate ndi Atate ali mwa ine mawu amene ndinena ine kwa inu sindilankhula kwa ine ndekha yeah koma Atate okhala mwa ine achita ntchito yake. Mupona menebe so mawu amene amayankhula Yesu analayekha ngati amachokera kwa ndani kwa Atate so ntchito imene amapanga Yesu yekha imachokera kwa ndani so zomuukitsa zarapange ndani Atate tinozenebe so zomuukitsa rapange ndani Atate so tiona tuno context yake imene tene pa Yohana chapter 10 Yohana chapter 10 abaso pamene pamakhaji nasanganya chaziphunzitso ay okay tafikapo right talinga ndoyero verse 17 aliya 10 verse 17 chifukwa cha ichi Atate andikonda ine chifukwa nditaya ine moyo wanga kuti ndizautenganso. Maona Yesu atakautaya moyo wake atautengenso ndani mwanjira naziukitsa yekha mwanjira ena tikuphunzira anthu akufa sajani sakufa tukona menebe of which ngati pali imfa ifunikira kwambiri imene ifunika isimikizire zonse zimene zimachitika pamene munthu afa ndi okay kuti the verse state of the dead imfa yake ndi imene iyi tapeza ndati ya 18 verse 18 palibe wina andichotsera uwu yeah koma ndiutaya ine ndekha ndinawo mphamvu yakuutaya ndi mphamvu ndinayo yakuutenganso lamulo ili ndinalandira kwa Atate wanga. Mbawa pamenebe so zikhanga Yesu atakautaya moyo ali ndi mphamvu zautani mwanjira munthu akufa sana afira baba koma nete ndiwengene mu context mwabwino verse 17 atatanga atani atengo ndachifane ndi kusiya moyo wanga kuti nzautani nzautengeso now tatene Yohana 5 verse 26 moyo wa Yesu ndiye utiyo ngati tingavese moyo wake titavesa zimene akuthandaza apo Yohana 5 verse 26 verse 26
Yeah. pakuti monga atate ali ndi moyo mwa iye yekha Yeah. momwemonso anapatsa kwa mwana kukhala ndi moyo mwa iye yekha. Mwaona meneka, so atate zina awo ndi Yehova ali self existent ani moyo mwandani mwa yekha komanso mwa mwana eri mwanaso ali ndi moyo mwandani wachoka kuti mwana moyo wachoka kwa ndani kwa atate amene ampasa mwanayo wapanga inherit ni moyo wake basi sawadaliraso pa ina aliyese moyo uli mwandani mwa yekha koma moyo kuti awulandire anachita kuutenga kuchoka kwa ndani kwa atate just like munthu akabadwa chokera mwa makolo ake moyo umakhala chokera mwandani makolo ake akabadwa amakhala ndi separate being individual ani moyo pa yekha ikubati ngozinebe so moyo ndi umenewu ndiyete tibwereni Yohane chapter 10 verse 17 tiyerenga bwinobwino atuno ndipo atate andikonda ine fanene ndiusiya ndani moyo wanga so akausiya moyo wake zothandana zani patandana njani atate anga alandiranjani mzimu wanga anausiya tinozenebe terenga mavesi ena ajaruza ifona atuno Yesu anadani anaukisina ndi atate manje tena potengaso moyo ndetino atate ampasaso jani moyo uchi amukisa tinozenebe pamene zimene nasizuveka zuveke tende unene verse 18 18 auti jani ai ndikupanga paraphrase akunewa kuti no palibe amene ndi mphamvu yoti anditengere jani moyo kumbe abantana anamba kumenya anthu mnyende ta ere koma Yesu anapeza watani wafa kale fayana anachita kupereka moyo yake tiona atana 5 ayana mwana pa nkhandina no palibe amene ali ndi mphamvu yoti atani awulande moyo koma aupereka ndani ausiya paseke ndiwo ali ndi mphamvu yoti atani autengeso ali mphamvu yamene choka kuti no lamulo la ndilochoka kwa ndani kwa atate wake ndi atate wake amene alamula Yesu Kristo ndi yani ni moyo munthu zonado watani wafadi tinozenepe tinimozi chapo ozera khatu chamna abatu kukangana chani tende ngona ndo Bible ndi chani ophunzira Yesu amakhulu ali chani now ngati inali tsiku imene anthu anazazedani nzebwera watathaluza zonadi za ifa Yesu ndi pa Pentecost Machitidwe chapter 2 verse 32 Yesu anazukisa yekha kapena terenga verse 32 ya Machitidwe chapter 2 verse 32 verse 32 yeah Yesu ameneyo Mulungu anamukitsa yeah zaiji tili mboni ife tonse so akamachitira umboni za imfa ndi kwa Yesu Kristo anamukisa nenda Mulungu very clear very okwena atakangana abanye zibe ntchito Yesu koma nkhandi yoti no amakhulupirira chani pa Pentecost atazida nemzimu wa Mulungu I think when pana ikile kwa mina hapa azane akuti chani Yesu amene anakukisa ndani ni Mulungu nikhulupirira tinozenepe mina tipite kwa Paulo potana anabwera nthawi yake Yesu Agalatia chapter 1 Galatians 1 nikupa peze tufikapo Galatia 1 verse 1 ati 1 verse 1 Paulo mtumwi wosachokera kwa anthu kapena mwa munthu wa mwa Yesu Kristo ndi Mulungu Atate amene anamukitsa iye kwa akufa anamukitsa Yesu ndi ndani Mulungu Atate sanazukise yekha Yesu ya anthu akufa ndachani ndakufa anafadi pa mtanda tinozenepe so chiphunzitso ichi imene chingabe kusomeza ndi chiphunzitso ndi chaboza fati no chikufuna chiphunzitso zimene satana manena muide no kufa simuzatani muzafa mwa pang'ono usale kwambiri ya maBible nano kufa mwatani mwafa tikapita ku ufiti ku satanism muchani zonse zikuti za munthu sanatani sana afedi ya amakhadi mphamvu nayo utenga mafupa ake mufuka amakhadi mphamvu nayo mwana nkandi no munthu afa palibe simene angatani angaba orakhala ni mafupa a munthu mwanji tena wapha munthu kusunga mafupa ake wapanga nyanga usezi mphamvu imene choka kwa ndani kwa Satana that's the whole point upanga zinthu zako bebe ndani bebe Mulungu so ichi ophunzirana chisindikiza Aroma chapter 8 kodi tikalandira mzimu ina tikalandira mzimu wa ndani Aroma chapter 8 verse yake ya 9 verse 9 yeah koma inu simuli thupi ayi koma mzimu ngati mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu koma ngati munthu alibe mzimu wa Kristo si ali wake wa Kristo so chimene chingati zonse kuti fail
sife aga Kristu ndeti tibe mzimu andani wa Mulungu tinozenebe. Okay, now tapitiliza verse yosatira verse 10. Ndipo ngati Kristu akhala mwa inu, thupilo ndithu lili lakufa chifukwa cha uchimo, koma mzimu uli wa moyo chifukwa cha chilungamo. Verse 11. Koma ngati mzimu wa iye amene adaukitsa Yesu kwa akufa akhalabe mwa inu, iye amene adaukitsa Kristu Yesu kwa akufa adzapatsanso moyo matupi anu akufa mwa mzimu wake wakukhala mwa inu. Tabona mene zokhala chonje. So chimozimozi ngati Yesu Kristu anaukitsidwa kwa akufa kuzera mzimu, ifesa amene tafaso mu mzimu titapasa daso jani moyo wa jani watsopano. Now zimene zithona ziyani Aroma 6 verse 9 verse 4 ubatizo muzati noti kamakhwepeta Yesu sana fedi bantani nditamba usongolezana iliyonse. Aroma 6 verse 4 adiyani verse 4. Yeah. Chifukwa chake tinayikidwa manda. Yambira verse pepa nambira verse 3. Verse 3. Kapena kodi simudziwa kuti ife tonse amene tinabatizidwa mwa Kristu Yesu tinabatizidwa mu imfa yake. Yeah, so pamene tabatizidwa tikusatizira imfa ya ndani Yesu Kristu. Now mene Yesu anachitira pa mtanda ndi zimene ubatizo kutani ukuyimira. Ngati tikunati Yesu pa mtanda jasana fedi anazukiseke ndete ifeso tikamabatizidwa ndete uthanza no kuzera mwamphamvu yathu titha kukhala olungama moyo wathu akali sunatani sunachokebe ndikhupira timozinebe tabize ndati ya verse 4. Yeah. Chifukwa chake tinayikidwa manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo kulowa muimfa, kuti monga Kristu anaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero wa Atate, kotero ifenso tikayende moyo watsopano. Mabwana menebe so moyo menana ndi Yesu Kristu ni moyo umene unachika kwa ndani kwa Atate ngati pachambi mene amabadwe okay. So tona nawo zimene zikuchitikaso Yesu anabadwa pachiyambi nthawi za nthawi ngati mwana Mulungu kuzera mwa yeye Mulungu analinga chani china chilichonse. Pamene anthu anachimwa anabadwanso mu Bethlehem kuti kuzera kubadwa kumene koko akabadwanso ngati mwana wa ndani wa munthu yeti koma amatchedwabe mwana muifanana ndi moyo wa Mulungu kati mwa ndani mwa iye atafa pa mtanda kachitatu nakaka tinozenebe akubadwanso pamene akuukitsidwa kwa chani kwa akufa. Chilenga kuti ifeyo tikabatizidwa nafenso tatani tafa mphamvu yathu palibe sine semene ngapani mene tutiusida m'madzi munji tulandirasi moyo kuchoka kwa ndani kwa Atate moyo wachani watsopano. So pamene Yesu Kristu anafa pa mtanda anara konza moyo watsopano mene unagonjetsa tchimo ndi chani ndi imfa. Pamene akuukitsidwa monga ngati iye amene akugonjetsa tchimo ndi chani ndi imfa akupatsidwanso thupi la chani la ulemerero latsopano lotino amatha kuima panja nungopeza lowalo ankati ngakhale zise kuzidwa zanu zoseka anayima pamodzi ndiwo ndikucheza nawo kena anayamba kukwera kupita kuti kumwamba. All that munthu sangathe kupanga ndikhupira tinozenebe koma Yesu amapanga chifukwa tino anaukitsidwa ndi ulemerero wa ndani wa Atate of which ino ndine tikakhalabe kukhulupirira nafe zakhala ndi matupi ngati andani a Yesu Kristu. Tikuona kulumikizana kwa kavekisi kathu pa imfa pa mtanda ndi chipulumutso ndizoveka very close. It's very for ukapanda kuvesa amene ndeti tola kuligalizeni ene sale umene kutena koma ndikuligalizimu we ya 10 verse 5 adiyan yeah verse 5. Pakuti ngati ife tinakhala olumikizidwa ndi iye chifanizo cha imfa chake, koteronso tidzakhala mchifanizidwe cha kuuka kwake. Topano menebe so kodi izi zokhudzana ndi chipulumutso kapena zopanda ntchito. Aroma 10 verse 9. Aroma 10 verse 9. Yeah. Kuti ngati udzavomereza mkamwa mwako Yesu ndiye Ambuye, ndi kukhulupirira mtima mwako kuti Mulungu anamuukitsa mwa akufa, udzapulumuka. Ndizokhudzana ndi chipulumutso si nkhani yoti zingukangana yayi
Why is it salvation? Okay, ngati Yesu anafa ndikuukitsidwa ni ndani? Ni Mulungu. Ife tikukhulupirira nawo pamene talandira chikhulupiriro chimenechi tikabatizidwa tobazidwa mu imfa yake, pamene tikuukitsidwa tikuonetsana mwa ifeyo tabadwanso matsopano, tafa ndikulandira ndi moyo wachani watsopano. So baptism ndi public show yonetsera kudzukula pasana chimene chili mkati mwa ngafana ndinese kudzukula sapa. So mabatizidwa mwachani mu imfa yake ndikuukitsidwanso ndikulandira moyo wina watsopano umene uli mwa ndani mwa Khristu Yesu, kuonetsera kudzukula chani lapansi. Nkona nano ngati akhulupirira utani upulumutsidwa. So baptism ikufuna ionetsere chinthu chimene chichi. Nikona nano ngati akhulupirira kuti Yesu Kristu anaukitsidwa, osati Yesu anaukitsa yekha yayi. Ngati anaukitsidwa ndi Atate, iwe uzatani uzapulumutsidwa. So imfa ya Yesu ndiyofunikira kwambiri kuimvesesa. Tinozenepe? Now, pali chinthu china chimene tifuna timvesese, kodi Yesu anafa chifukwa chani pa mtanda paja? Kodi ndi chifukwa chani inu ndine timafa? Tinozenepe? Tifuna timvesese chimene chocho. Roma 5 verse 19. Roma 5 verse 12 bwana. Ngati baifunso kuti munthu amafunsa ine ndimangopitirire. Ngati bai yeah. Chifukwa chake monga uchimo unalowa m'dziko lapansi mwa munthu mmodzi ndi imfa mwa uchimo, kotero imfa inafikira kwa anthu onse chifukwa kuti onse anachimwa. Adamu anali ngati tatu wa fuko lathu. Chimene apanga iye ifenso tatani tichitikhudza. Ineyo mene mulili ndi galimoto ndi muigulise. Mwana anazakhaza ndi galimoto mazigulisira ineyo chizukulu ndalesa abwera umbuyo galimoto yapita basi. Mwina ndi galimoto izi kuno malo mwindi malo oti pali golide ndi mafuta koma nsumuziwa ineyo magulisa. Anajangaza bwesa ayema makoko athu ayi. Tinozenepe? Adamu mene anachima pamene anasankha kuti ine ndikhala mbali ya ndani ya Lucifer, anatitenga tonse ndipisa mbali ya ndani kumene kuli mzimu wa ndani wa Mulungu. Kona Lucifer ali ayi ulamuliro wa dziko lili ndi ndani wa ine akumuza Yesu ati ndigwadire ineyo pa Luka chapter 4 nalenga part 2 undigwadire kuti zaperekedwa kwa ndani kwa ine ndi ndipasena Yesu imene akutani akufuna. Pamene zinthu zinaperekedwa initially kwa ndani kwa Adamu, mbona pano zaperekedwa kwa ndani kwa Lucifer. So chifukwa chimenecho padzuka pasana bwera yani temberero. Chifukwa yani chifukwa tisina iso mmanja mwa Mulungu kumene ni mmanja nomwa chimo ndi yani ndi imfa. Paja if chimo ndi yani kusairuzike, tikumbukire mwa Lucifer munakuza yaji kusairuzike fa analekana ni Mulungu. So chimo ndi olekana ndi yani ni Mulungu. Na pamene munthu alekana ni Mulungu ifa imafunika bwere iti pompo. Now let's look at the issues. Mu Eden anamuzaruka ngoja ichutani ufa. Adam ndiye anafatsuka manager. Ayi kena mwana mari ayi tikona muno bwino Adam sanafike za 1000 bajajanga chimozi ndi siku limodzi bala bala. Anyway it's fine. Fine bono nkhani ndiye Adam amavesa acho chichi. Ana mavesa no ukangoja ichutani ufa. Why is it that Adam sanafe tsiku limodzi? Chimafunika chichitike ndichi. Zimene zinachitika Yesu pa mtanda. Zimene mafunika zichitike Adam tsiku lomwe. Adamu wachimwa mafunika afire tukati pompaja. Komano Mulungu anapanga chinthu china chimene chinapangisa nanu imfa yambayi isakhale mathero, kukhalenso kuuka kwa moyo. Ndio napandika mizuko ingati iwiri chifukwa cha lonjezo la ndani la Mulungu. Tete ndioneni pa Genesis 3 verse 15. Mulungu anapanga china yake chimene china konza munthu. 3 verse 15 now yeah. 3 verse 15. Yeah. Ndipo ndidzayika udani pakati pa iwe ndi mkaziyo, ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake, ndipo idzalira mutu wako. Yeah. So ndipo iwe idzalira chitende chake. Mkazi yakimira yani anthu andani a Mulungu. Tikaona Efeso chapter 5 verse 22 mpaka kumapeto mkaziyo akwimira anthu andani a Mulungu. Anthu amene abadaso masopano ndikubatizira mu imfa ya ndani Yesu Kristu. Njoka yakimira ndani Satana. Chimuso 12 verse 9 njoka yakale ndiye ndani Satana. Mbewu yakimira ndani Yesu. Agalatia 3 verse 16 ndiyani koma siku ambewuzo ngati zambiri koma mbewu amene ndani Yesu. Tinozonepe so tikuona kuti pali
magawi pali mkaziyo anthu a mulungu ndi pali mbewu ya mkaziyo. Mwanjerena kuzera mwa anthu a mulungu musabadwa mpulumutsi amene ndani? Yesu Khristu, amene azaphwanye mutu wa ndani? Wa Lucifer, right? Lucifer anakhala ngati wapanga ufumu ina umene uli tchimo ndi chani? Ndi imfa basi, pamene ufumu wa mulungu ndi moyo ndi chiyero kapena chilungamo. So mulungu aumuza akulu pakubwera wina amene azaphwanya ndani? Lucifer. Mwanjerena Lucifer sangonjesa Adamu, mulungu abweresa munthu wina. Fare Lucifer angonjesa Adamu amene ali munthu, Adamu ndi amene anapasidwa chani? Ulamuliro. Pafunika khale munthu wina amene adabwa padziko lapansi amene adangonjese ndani? Lucifer. Zikateno ndatino wamphwanya ndani? Lucifer. Tinozenepe. So tionana kuno dziko lapansi linabwera pansi pa temberero pa nthawi imeneyo. Genesis chapter 3. Verse 18, yeah. Verse 18. Minga ndi mitula. Verse 17. Verse 17. Yeah. Verse 17. Kwa Adamu ndipo anati, chifukwa kuti wamvera mawu a mkazi wako, Yeah. nudya za mtengo umene ndinakuuza iwe kuti usadyepo, nthaka ikhale yotembereredwa chifukwa cha iwe. Yeah. Kusauka udzadyako masiku onse a moyo wako. Minga ndi mitula idzakuza. So tikuona kuno nthaka ina yakhala yotembereredwa ifeya ndani? Adamu. Minga mitula inamba kubwera, mawidzi ukazasintha amba kubwera, nomuzatu zadya thukuta lako chane. So mwanjira ina tuna kuno payambira mulungu anakizala zonse. Adamu amafunga kuti angozisamalira basi. Dressing yakutenga chiwanje chano uzaliwa chiheji chomango dressing ndemenage. Yeti ona bafunga ambe kulima pachipanabe munthu amene amalime pambire ona ambe kulima ambe kuzala pasibala minga thula chani zinzosokoneza kuti munthu chasakolole zizibwera pati nthaka yatembedwa chifayani ulamulira dzuka pasi pano wachoka kwa munthu afika mwandani kwa Lucifer. Tinomoza kulako now mulungu akumuza tino ndikubweresa munthu mwanjirena chimene mulungu akupanga chinatino akutalikisabe moyo wa ndani? Wa Adamu. Njatino ngakhale ifa ibwerabe eti munthu uyo azitha kupanga chisankho kuti ansankhaso mulungu kapena asankha ndani? Satana. Mumuti uno ndezikateno munthu uja akakhale wafa poukisidwa akakhala nasankha mulungu azatuka muzukiro wachani? Wa moyo. Mungana nasankha Lucifer azazuka muzukiro wachani? Wa tchimo ndi chani? Ndi ifa. Tikuona amene zikukhalire, right? So ndi pamene Yesu Khristu akutani akubwera pa dziko lachani la pastor Yohane chapter 5. Yohane chapter 5. Bora kuzesa utaligisa. Yohane chapter 5 tofikapo verse 29 ariya. Verse 29. Yeah. Verse 28 number 28. Musazizwe ndi ichi kuti kudza nthawi imene onse ali m'manda adzamva mawu ake. Yeah. Nadzatulukira amene adachita zabwino kuuka kwa moyo, koma amene adachita zoyipa kuuka kwa kuweruza. Verse 30. Sindikhoza kuchita kanthu kwa ine ndekha, monga momwe ndimva ndiweruza, ndipo maweruzidwe yanga ali olungama, chifukwa kuti sinditsata chifuniro changa koma chifuniro cha iye ondituma ine. 31. So tono amene achita bwino pachabwino ekhani nani? So ngati tikuchita bwino ndeti tabadasi maso pano ndi moyo wa mulungu ngati mwathe ndeti zipatso certificates zachani? Zabwino. Amene abadasi maso pano kuuka kwa moyo pachatengo wa moyo, amene achita zoyipa kuuka kwa chani? Kwa chiweruzo. So tiona mizikiro ikubwera ifa ya chisomo cha ndani? Cha mulungu. Komano idakhale ngati mene zinalili Adamu ndi Hawa mafunga ngofera pati pompo, right? So ndi pamene pakubwera pa mtanda paja ndi pamene Yesu anagonjesadi tchimo ndi chani? Tchimo ndi imfa pakuuka kwake. Tawerenga ndi Mateyu tiwerenga mavesi angapo. Okay, Mateyu chapter 27. Pamene Yesu sana ibajani pantanda. Mateyu 27 verse 46 aliyani. 27 verse 46. Yeah. Bible na kuti
ndipo poyandikira ola lachisanu ndi chinayi Yesu anafuwula ndi mawu akulu kunena Eloi Eloi lama sabakitani, ndiko kunena kuti Mulungu wanga mwandisiyiranji. So Yesu pamtanda paja analira Mulungu wanga mwatani mwandisiyiranji. Kuthandazana tuno chimene chimafunika chingwere Adamu mu Eden chinagwera ndani? Yesu Kristu. Mulungu anamusiya Yesu manje anachisa mzimu wake pandani pa Yesu uja. Yesu anayekha pamtanda paja. Tinozenepe tete tionene pamenepo kodi zimene zikuthandazo yani pamtanda paja. Akorinto ngati onene ndi 2 kapena 1. Verse 1 Korinto chapter 5 and 12 man. Yeah, 12 chapter 5 verse 21 ariya. Verse 21. Ameneyo sanadziwa uchimo anamuyesera uchimo m'malo mwathu. Yeah. Kuti ife tikhale chilungamo cha Mulungu mwa iye. Mbona mwenepe amene sanadziwa chani chimo anapangisa khale chimo m'malo mwa ndani mwanjina na Yesu chimo paja ndikulikana ndi Mulungu. So pamtanda paja Yesu analekedwa ni nani? Ni Mulungu. Anasida yekha. Ndipo pamene pajapo Yesu amafunika apange chisankho cha anthu onse. Father Adamu ali mu Eden apa chisankho cha anthu onse ndikuwatenga kuwapitisa kuti kwa Lucifer. Pamtanda paja Yesu amafunika apange chisankho kuwatenga anthu onse pamene wayikida full power ya Satana. Eri afunika atenga anthu onse ayike mbali ya ndani ya Mulungu. Tinozenepe. So mafuna tipite ku Petro. Tafika ku Petro. Wembo okay. Ngani babezi wena 1 Petro 2:24. 1 Petro 2 verse 24 ariya. Chapter 2 verse 24. Akuti amene anasenza machimo athu mwini yekha mthupi mwace pamtanda. Muone? 10 kuti ife titafa ku machimo tikhale ndi moyo kusata chilungamo. 8 ameneyo milungirima yake munachiritsidwa nayo pakuti munali kusochera ngati nkhosa koma tsopano mwabwera kwa m'busa ndi woyang'anira wa moyo wanu. Mabwana amenepe pamtanda paja ndi pamene Yesu Kristu anasenza diyani machimo athu. Anasenza bani Mulungu anatani anamusiya pa Yesu Kristu amene akuchotsa chimo la dziko la chani chimo la dziko lapansi ndi chigololo ni nkhondo ni ndeyo ndi chani kulekana ni nani ni Mulungu. Chimo limene ndabwa pa dziko lapansi ndi limodzi la Adamu. Pakuti Musa anatani anachimwa ndipo kuzera mwa chimo ndi imfa inabwa padani pa anthu osapota anachimwa osachimwa banja chifukwa kuzera mwa Adamu tonse tipezeka olekana ndani ni Mulungu. So Yesu anabwa kuzochotsa chani chimo la chani la dziko lapansi. Yohane 1 verse 29 ndipo kuti pamtandapo pamene anasenza chani chimo lathu pamtanda Mulungu anapangisa amene analankhira khale chimo m'malo mwa ndani mwa ife analowa m'malo mwa Adamu. Ndipo pamenepo akuti kunatino ife nayi ngati nkhosa lonse zimene tatayika kumuzera mwa Yesu Kristu tonse tabwerera kwa ndani kwa Mulungu. So pamtanda paja Yesu anapanga chisankho anatino ngakhale Mulungu wanga mwandisiyiranji koma anatino kwa inu m'manja mwanu ndikupereka chani mzimu wanga moyo wanga. Adimuone atangotena anafira pati anafira pompo zimene afuna kumana nazo Adamu anakumana ndani Yesu. So Yesu anafira pompo fatino zosatheka kulekana ndi Mulungu khabe ndi Mulungu. So zimene zimafunika zichitira Adamu Eden tsiku lomweli zinachitika ndani Yesu tsiku lomweli. Anafa mwachangu chifukwa ifa pamtanda so mafatu tsiku lomwelo. Amakwika pamtanda ndamakutchola miyendo ino so panatha maso azakuyikaso tsiku linanso zakuyikaso ndamatchola miyendo tasathawa. Ira ifa pang'ono tino iwe uve kuwawa kuti ukufadi. So ina ifa usali amasera koma Yesu anafa adi ifa ino anasenza yani machimo athu. Now ifano anali wolungama pamtanda panachita chitinga chikulu ndi lalikena amati broken case awana ngudusa mwachangu nkhani ya pamtandachi mone khandira kuti pamene pachamana kunyisa chimo chifukwa alesa nkhani mzimu Mulungu achosedwa amasondeka cha woyipiratu koma ndi Yesu Kristu yekha amene ndi moyo wa Mulungu anasankhabe kukhala chani wangwire faja Mulungu tinozene ndi pamenepa Yesu wafa. Atate paja Bible kuti anatani anaukitsidwa. Tinozenepe tetene kwa Hebrew chapter tipiteka Chivumbulutso chapter 1
Fikamo. Chinthu chapter 1 verse 17. Kodi Yesu pamtanda anafadi ari yani verse 17. 17. Yeah. Yaonea kuti ndipo pamene ndinamuona iye ndinagopa mapazi ake ngati wakufa. Ndipo anayika dzanja lake lamanja pa ine nati usaope, ine ndi woyamba ndi wotsiriza ndi wamoyoyo. Ndipo ndinali wakufa ndipo taona ndili wamoyo kufikira nthawi za nthawi. Ndipo ndili nazo zofungira za imfa ndi Hade. So chifukwa Yesu Kristu pamtanda paja anafa ngakhale anali woti alungame kumanda kuja sukunali kuyenera iye akhale kuti anaukitsidwa. Pachifukwa chimene chocho anakhala kugonjetsa tchimo pachani pamtanda wayikidwa kumanda kumene ndi wolungama ndi sangakhalenso kuti kumeneko anakhala ngati nayo ndi makiyi a imfa ndi Hade. Mzukire uja chisomo chija chinabwera pa Adamu ndi Hava chija anakhala ngati wakanilisa kuti pakheno mzukirodi wa anthu achani amoyo kumapeto achani anthawi. Ndikhulupirira tinozene Aheberi chapter 2. Aheberi chapter 2 mandisangala. So manje nene Yesu anafadi. Chikumbuse ku simiza Yesu anafadi. Aheberi chapter 2 tafika no? Yeah. Okay, tuenenga ndo verse 14 ali. Verse 14. Popeza tsono ana ndiwo amwazi ndi nyama. Yesu momwemo adalawa nawo mkhalidwe omwewo kuti mwaimfa akamaononge iye amene anali nayo mphamvu ya imfa ndiye mdierekezi. Maona wene so mphamvu ya imfa inanene ndani mdierekezi. Aliyense amene afa samayenera kuti akwisidwe Yesu. Tinozenepe fatino paja ufumu ulamuliro unapasidwa kwa ndani kwa Adamu unapita kwa Lucifer. So joka wasapa sinali pasi pa temberero. So ngakhale Mulungu amatha kumungisa anthu ngati achina Mose tikungwira Lucifer anali pati pompo kuti musayifana nata ambuya ku suse zinali ngati no kuukisida kwa Mose meja kunali ngati kwa ngongole zingati no mauza anthu talimana apa ndikulipira mukamaliza anthu aja makhala amba kubeda kulima ngakhale musanalipire ndikhulupirira tinozene. So tono awapa anamuononga yamene ndi mphamvu ndi chani ya imfa ndiye Satana. 10 verse 15. Verse 15 yadi. Nakamasula iwo onse amene chifukwa cha kuopa imfa moyo wawo waonse adamangidwa ukapolo. So moyo wawo wonse anthu amamangidwa ukapolo chifukwa cha kuopa imfa. So Yesu anagonjetsa tchimo ndi imfa zonse anapanga mandani mwayekha ndikhulupirira tinozene. So tonatu Yesu anapanga zonsezi kuti akapulumutse inu ndi nani inu ndi ine. Right, okay, so pamene Yesu akuukitsidwa chikuchitika njani? Tawerenga ni Mateyu chapter 14 verse 26. Mateyu chapter 14 verse 26. Panayi kavekesede kena kamene ophunzira naye nako kamene kana kusokonekera. Mateyu 14 verse 26, yeah. Koma mmene ophunzira anamuona iye ali kuyenda pamadzi anathunthumira anati ndi mzukwa. Ndipo anafuwula ndi mantha. Koma pomwepo Yesu anayankhula nawo nati limbani mtima ndine musaope. Yeah, siyani pompo. So ophunzira amaona aona mzukwa kapena chani mzimu timosenepe. So anthu atakuona munthu akuyenda payani pamadzi now kavekesede kawo amaona ngati ndine chungu yandama pamadzipo ndanayi ndi mantha. Mwanje ena akavekesera ka munthu wako amaona ngati no nzuko paja imathandiza yani nthamina wakoso kwa ndani wakufe. So anayi ndi mantha, right? So ndala ndine musarani musobe ndiye tapita no kuluka 24 verse nini. Yeah. Yeah. 38. Okay. 39. Okay, look at 24 verse 39. Mafuna note vekese bwino. 24 verse 39 odiya. Look at 24. Yeah, verse 38. 36, yeah. 36. Yeah. Ndipo pakulankhula iziwowa iye anayimirira pakati pawo nanena nawo mtendere ukhale nanu. Koma anaopsedwadi kuchita mantha. Yeah. Naye alikuona mzimu. Unaona? So again, amakhupira tuno ndino mzimu ndi chineche kicho tuno munthuyo amacheza naye ali moyo ngati panope zingati no munthu wafa ndeni muoneso mwachine ndaona ngati ndi chizimu china yake tuno imakhala ngati no munthu imene anafa kanali
anali amadwala anali ufoka chani koma chifukwa bwana ngati chinzimu ali samapanga manthu apendera ndi zimphamvu zina zake chani manipesanabe so amaona ngati akuona chinzimu ndikhupira tinozenepe amaona ngati akuona chimenecho ndi Yesu akuyankha kuti chanda tiyeni verse 38 ndipo anati kwa iwo mukhala bwanji muvutika ndipo matsutsano anu auka bwanji mtima mwanu tiyeni penyani manja anga ndi mapazi anga kuti ine ndine mwini ndikhuzeni ndipo penyani pakuti mzimu ulibe nofu ndi mafupa monga muona ndili nazo ine so Yesu Kristo anali ndi nofu anaiso ndi chani ndi mafupa mwanjirena pamene ifeyo tizaukitsidwe thupi lathu tizakhala fana ndi nani ndi Yesu komano tikaona mwene Yesu amatha kupezeka pakati pawo ndi kusowaso eti amatha kuyenda ndi ophunzira ati iwo osamuzindikira kufikira amene akunyema mkati ndi Yesu uchi right amatha kumaona ngati ndi ugadene kena akalankhula mazindikira kuti ndi Yesu anali thupi lina la ulemerero imene anauka nalo imene amatha kumanga nawo zinthu zina ndikhupira timozenepe ningofuna kusindika kuti anthu akufa akauka amaoneka bwanji eti anthu amene aukitsidwa panzukire zakhala mudani 1 Korinto chapter 15 1 Korinto chapter 15 so verse 37 takuyengereni 1 Korinto 15 verse 37 aliya verse 37 ndipo chimene ufesa sufesa thupi limene lidzakhala koma mbewu yokha kapena ya tirigu kapena ya mtundu wina koma Mulungu ayipatsa thupi monga afuna ndi kwa mbewu yonse thupi lake okay maneke pompo so anamba fotokoza Efeso 9 ndino kwa nsomba za makhala thupi lina kwa mbalame thupi lina mwanjirena tikamazala mbewu ya chimanga chimwana ngati chimanga amene chimaonekera ni mbewu jabe ongati mango mbewu yake makhala seed yake nthanga yayo ndiyosiyana pera nthanga yayo ndiyosiyana ndi mtengo ndi chipasi imene imaonekera mwana ikatuluka chimatuluka no mwaulemero kuposa chani mbewu ija so atifewo pamene tikumwalira matupi athu akuyida m'manda ni mbewu chabe pozauka zakhala thupi lina lasopano monga limene wakhala mbewu ni mtengo imene matuluka pamenepo chimodzimodzi ifewo muchani muulemerero ndikhupira zamveka penepe right now ana fotokoza mafuna pena paka about verse 44 yani 44 verse 44 yeah lifesedwa thupi lachibadwidwe liukitsidwa thupi la uzimu yeah ngati pali thupi lachibadwidwe palinso la uzimu so tiona tino thupi lachibadwidwe ndi lomwe tinaloli mene Yesu Kristo anauka panali thupi la chani la uzimu komabe amatha kugwirana nawe kumugwira manja ake ya nofu ake ndi zina zotero ndikhupira tiwozenepe na tenga verse 45 mfana malize pamenepo verse 45 yeah koteronso kwalembedwa munthu woyamba Adamu anakhala mzimu wa moyo yeah Adamu wotsirizayo anakhala mzimu wakulenga moyo so Yesu Kristo pamene anabwera ataukitsidwa muja sanakhaibe chonchija anakwera kupita kuti kumwamba atapita kumwamba Machitidwe chapter 2 verse 32 akuti afano Yesu Kristo amene mukumuna ndi amene anaukitsidwa verse 33 pakuti alandira lonjezano kwa Atate ndilo chani mzimu woyera umene anatsanula ichi imene timva ndikuti ndikuona mwanjira ina akuti afano pamene Yesu Kristo anakwera kumwamba salinso chimodzimodzi yayi walandira ulemerero so ndani wa Atate wazodwa ni mzimu pachifukwa chimene chocho wasanduka mzimu wakulenga chani wakulenga moyo mwanjira na moyo umene uli mwa iye atha kuti pasaso ndani ife tonse pamene mafuna ndifike ndipati pamene popo ndikhupira timodzi aliyense moyo umene uli mwa iyeyo moyo wogonyesa tchimo ndife Yesu amatha kumana ndi ziwanda anthu aziwanda ya ndikuchosa ziwanda zonse moyo umene uchali mwa ndani mwa ifeyo anagonyesa tchimo ndifa moyo wa iyeyo uli mwa ndani mwa ifeyo ndikhupira timodzi aliyense tenti kuwerenga mavesi awiri amene akukamba zimenezo 1 Korinto 8 verse 6 1 Korinto 8 verse 6 aliyana verse 6 koma kwa ife kuli Mulungu mmodzi yeah Atate amene zinthu zonse zichokera kwa iye ndi iye kufikira kwa iye ndi Ambuye mmodzi Yesu Khristu
amene zinthu zonse zili mwa iye. So mukalata yamba anakamba za ambuye amodzi amene ali Yesu Khristu. Akorinto chapter 3 verse 17 aliyani 3 verse 17 polembera kwa anthu omweyo olembanso munthu mmodzi yemweyo Paulo. Akorinto 3 verse 17 aliyani 3 verse 17. Koma ambuye ndiye mzimuyo. Yeah. Ndipo pamene pali mzimu wa ambuye pali ufulu. Kuna manena kuti ngati munthu akuvotesedwa ndi nkhani ya ziwanda ndi zina zotero, chimene chofunika kwambiri ni mzimu wa ambuye. Yesu yekha ndiye yekha amene anagonjetsa ndani tchimo ndi imfa, amene anali mtsogoleri zimene zinali ndani Lucifer. Manje anauzera mwa moyo wa Yesu Khristu iye sanatani anagonjetsa. Ndati no pamene pali mzimu wa ambuye pali chani ufulu. Verse 18 aliya Verse 18. yeah. Koma ife tonse ndi nkhope yosaphimbika popenyera monga mwakalilole ulemerero wa ambuye. Tisandulika chithunzithunzi chomwechi kuchokera ku ulemerero kunka ulemerero monga ngati kuchokera kwa ambuye mzimu. So ambuye mzimu ndizani ndi Yesu Khristu. So phunzire nkhani yakulu inali yongofotoza nati no tisapusisike ndi ziphunzitso zachani zaboza. Anyways, anthu amene ngakhale tafotokoza seza anthu ena amathabwera biyayi pala anthu ena amene ali kumwamba paja Mose ndi Eliya anakumana ninda Yesu anapezeka bwanji kumwamba. Tikaona muno bwino 2 Mafumu chapter 2 chapter imeneyi Eliya anachita kunengedwa pagerera moto pita kuti kumwamba. Enoki anapezeka bwanji kumwamba. Hebrew chapter 11 utoza ifena no Enoki anayinza kwa Mulungu kena Mulungu anatani anamtenga. Tikakamba za Mose 1 verse 9 anachita kutani kuukisidwa. Hebrew 11 verse 5 kamba za Enoki tinoza neve. So anthu awa ndi anthu amene anatani anaukitsidwa. Ngakhale so pa ifa ya mtanda paje Matthew chapter 27 verse 51 mpaka 54 Yesu Khristu akumwalira mandambiri anatani anang'ambika. Ene amauka anthu aja nakanokeraso anthu nduka chitira umboni za ndani za Yesu Khristu. So anthu amene ndi anthu okhala amene ali kuti ali kumwamba. Mose, Enoch, Eliya ndi anthu amene anaukitsidwa pa imfaso ya ndani Yesu Khristu. Ena atonse amene akufa kuyambira nthawi ya ifa ya madano mapitawo akamalira akudikira cha mzukiro. Tikakamba Machitidwe chapter 2 Petro anakamba tuno David amene wonkambayo ndi wakufa ndipo manda ake tinawo pati samakamba za iye yekha yayi. David amakamba za ndani za Yesu Khristu. Machitidwe za anthu ambiri amene anafa sali kuti sali kumwamba yayi. Tudikira mzukiro wa moyo ni mzukiro wa chimo ndi imfa. So tonana tuno Bible atisimikizira tuno anthu akufa ndachani ndi akufa, ndipo ife sifunika tiziopanso anthu akufa yayi kapena kumaopa anthu amene akudalira mphamvu zawo pa munthu akufa. Ife zatuno zimenezo ndi mphamvu za ndani za Lucifer yeti. So with that tingothokoza anthu ena akuvesera kuti tikhale nafe pamene tikupita ku part 3.